Já, ekki 4-0 sigur á móti KR, þú ert búin að fara í nokkrar rimmunar á móti þessu liði, þetta svona einn af þeim sætustu? Já, það verður bara að segjast, þeir hafa haft bara síðustu 3 ár, hérna, eða undanfarin 2 tímabil yfir höndina, svo maður segja, þannig að þetta var bara kærkomið, loksins. Hvað veldur því að þeir eru loksins núna farin að vinna leikja á móti KR? Ég... Bæði finnst mér þetta bara detta núna hjá okkur, þú veist, við hefum alveg getað unnið á í fyrra til dæmis en svo bara erum við, þú veist, búin að þroskast öllustlega sem lið og svona samstiltari, þú veist, kjarnin ennþá saman, búin að vera núna í 3 ár undir stjórn Óskars, þannig að við erum alltaf bara verða betur og betur í því sem við erum að gerast og sama tíma kannski aðeins betri áhættustýring, ég held að það sé svona skila þessu. Tap á móti Valendaginn, 2 sigrar núna í rauð á móti KA og KR sem eru í þessum top 6 hluta, þetta ágætis svar. Já, þetta bara, við vorum alveg ánægð með langstærstu hluta frammistöðunum á móti Val, bara við vorum allir tölfræði þættir flottir og þú veist spila út á velli gott og gífurlega karakter að koma tilbaka og þú veist þeir eru bara með einstaklingsgæði sem að hérna, getur alltaf gerst að við töpum leikjum, þannig að það er bara hvernig hún svarar og við erum búin að gera það vel. Eldra blikarliðið að kannski fengið 3-4 stig eða 1 stig eftir þetta tapamóti Val í þessu svari? Já, algjörlega, en það er bara að vera ekkert, við höfum ekkert fara að vera eitthvað hræddir að tapa og, eða veist, fara að venda eitthvað sem að við sækjum alltaf, við erum alltaf að sækja, við erum ekki passífir, ekki neinu leik og það því leið og ferða alltaf að fara að venda eitthvað, ég held að þá ferðu að tipla á tánum og gera mistök og vera passífur og þú veist, tapa stigum sko, þannig að við erum alls ekki trætti við að tapa, ég held að það sé fyrst og fremst það óttaleysi sem að er að skila þessum framistöðum á þessum stigum sko. Mikil kemur inn í fjárveru Damis, bara mjög flott framistöð honum samanlegi. Já, bara geggjaður í dag, ég veit ekki hvað hann vann mörg návi og marga bolta og bara í uppspilinu, gífurlega góður á boltan og yfirvegaður og bara ekkit eðlilega sterkt af honum, sterkur haus að þú veist, vera ekki búin að spila fyrstu 10 leikina í deild, koma síðan hérna og bara vera eiga frábæran leik, þannig bara stórt hrós á hann.